Regional. Ito'y laing kalabes sa Sabado, February 14, 2026. Maysa at di malipatan nga aldaw, di puso iti napno iti ritmo, ragsak, ken panggep iti naiyuswa. Ito nga aktibidad ket na arami tapnon makaurnong iti pondo iti City Advisory Group for Police Transformation and Development. Daan iti tema nga Zumba in Motion for the Love and Dreams of PNP Scholars. Na arami sa Jai Plaza Burgos, Vigan City, Ilocos Sur. Dagiti Vigan Police, babaen iti panakitinulong, dagiti kaming iti Vigan City Police Station Advisory Group, Local Government Unit of Vigan, ABC Federation of Vigan, Maristi Ayat Incorporated, ken Kabalikat Patrol, ken Grupo iti Retired Uniform Personnel, manipod iti PNP, BJMP, ken BFP. Adda presente iti SPM Joy Bennett Oreo, nangibag iti City Government ni Sir J. Leonard Roland, nangibag iti Vigan City Advisory Group, ken ni Ma'am Celestina Chan, nangidulo iti Metro Vigan Zumba Dance Alliance. Karaman pa iti na dumaduma Zumba Groups, kasi iti Metro Vigan Zumba Dancers Alliance, ZVFA Zumba Group, DZ Dancers, Hot Movers, Sugar Cane Zumba Group, dadumapay nga ahensa, barangay councils, ken stakeholders. Pagkabdati aktibidad nga itandududa iti salon at ken kinaimbag bayad iti panagurnong iti pondo amang suporta iti programa iti scholarship iti tunggal addang ana isala ket saan laeng para iti panagragsak no diket para iti arapaap iti dedikado nga scholar iti PNP Vigan. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.